Żegnaj, jasne słońce, powiedziała dziewczynka, wyciągnęła do góry ramiona i oddaliła się trochę od mieszkania polnej myszy. Żegnaj, żegnaj, powtórzyła i objęła swym delikatnym ramieniem mały czerwony kwiatek, który tam rósł. Pozdrów ode mnie kochaną jaskółkę, jeżeli ją zobaczysz. Kwiwit! Kwiwit! Rozległo się nad jej główką. Obejrzała się, była to jaskółka, która właśnie nad nią przelatywała. Gdy tylko zobaczyła Calineczkę, bardzo się ucieszyła. Dziewczynka opowiedziała jej, jak niechętnie wychodzi za mąż za brzydkiego kreta i że będzie musiała mieszkać głęboko pod ziemią, gdzie nigdy nie świeci słońce. Calineczka nie mogła się powstrzymać od płaczu. Teraz nadchodzi chłodna zima, powiedziała jaskółka. Lecę daleko stąd, do ciepłych krajów. Czy chcesz polecieć ze mną? Mogłabyś usiąść na moim grzbiecie? Przywiąż je tylko mocno paskiem. Wtedy odlecimy daleko od wstrętnego kreta i jego ciemnej nory. Daleko nad górami, do ciepłych krajów, gdzie słońce piękniej świeci niż tutaj, gdzie jest zawsze lato i gdzie rosną cudowne kwiaty. Leć tylko ze mną, mała, kochana Calineczko, która uratowałaś mi życie, kiedy leżałam zmarznięta w ciemnej piwnicy. Tak, polecę z tobą, powiedziała Calineczka i usadowiła się na grzbiecie jaskółki. Nogi oparła na rozpostartych skrzydłach i przywiązała się paskiem do najmocniejszego pióra jaskółki. A jaskółka poleciała wysoko, wysoko w powietrze, nad lasami i morzem, wysoko nad wielkimi górami, gdzie zawsze leży śnieg. Calineczka marzła w zimnym powietrzu, ale wtedy wtulała się w ciepłe pierze ptaka i wysuwała tylko główkę, aby podziwiać z góry wszystkie piękności. Przyleciały do ciepłych krajów. Słońce świeciło tam o wiele jaśniej niż tu. Niebo było dwa razy tak wysokie, a na wzgórzach i płotach rosły najpiękniejsze, jasne i ciemne winogrona. Na drzewach wisiały cytryny i pomarańcze. Winorośle pięły się wzdłuż wysokich kolumn. Na górze było wiele gniazd jaskółczych, a w jednym z nich mieszkała jaskółka, która przyleciała z Calineczką. Tu jest mój dom, powiedziała jaskółka. Ale ty musisz sobie wyszukać jeden z tych pięknych kwiatów, które rosną tam na dole. Umieszczę cię tam i będzie ci tak dobrze, jak tylko można sobie wymarzyć.